Malulah sikit. And nanti Malaysia dah berjaya nanti baru kau nak sampai. Oh, I wanna fly from Malaysia dengan pelorot USA. Bla bla bla. Saya tahu ramai yang marah dengan Wan Kuzain ni sebab kenyataan-kenyataan yang dia buat dulu kelihatan agak angkuh. Siap ayah dia pun kena sekali kan. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, ada fan Malaysia ataupun netizen Malaysia yang marah-marah karena niat FAM ataupun Federasi Sepak Bola Malaysia yang ingin mengambil pemain asli keturunan Malaysia yang ada di Amerika justru mendapat penolakan. Inilah nasib Malaysia yang selalu mendapat penolakan dari pemain-pemain yang ingin dinaturalisasi. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. AM hubungi Wan Kuzain. FAM difahamkan sedang menghubungi perancang tengah berbakat Wan Kuzain Wan Kamal. Perkara ini dikongsikan oleh laman Future Talent berkenaan perkembangan semasa pemain kelahiran Amerika Malaysia itu. Amerika Malaysia berarti ini asli keturunan sepak profesionalnya Malaysia di USA dan kini beraksi bersama kelab MLS Next Pro St. Louis City 2 sejak tahun 2021. Malaysia ada yang merajuk guys, buset deh. Kenapa sih kawan, kenapa sih kau nggak mau sih main di AFF? Emang kenapa sih kau misalkan main di AFF? Buset nih guys nih ya, buat lo nih yang pada ngebacot gitu ya di live gua gitu ya, di video-video gua, bang tolong bahas Wan Kuzain bang, tolong bahas Wan Kuzain nih, gue bahas nih buat lo semua nih. Jujur gue baru tahu ini Wan Kuzain siapa, dan ternyata ini pemain dari Malaysia yang bermain untuk di MLS gitu guys. Nih komentar tweetnya nih guys ya dari Wan Kuzain. Lol, kamu pikir ini benar? Bayangkan terbang 20 plus jam jauh-jauh ke Malaysia di luar musim untuk bermain di turnamen yang tidak diketahui siapapun, luar Asia Tenggara hanya untuk kebugaran. Nah ini tahu Wan Kuzain guys. Dan ini tahu ya, emang bener sih guys ya. Ini maksud dari ini ya, turnamen yang tidak diketahui siapapun luar Asia Tenggara ini Piala AFF guys. Jadi maksudnya tuh ya mau gimana guys ya, main di AFF itu hanya ya capek-capek doang guys. Ya mungkin ya bagi Malaysia, Vietnam dan Thailand ini ada ibaratkan Piala Dunia gitu guys ya. Ya bener sih kata Wan Kuzain guys ya. Tapi ya dari Wan Kuzain ini pernyataannya sangat-sangat disayangkan nih, katanya ada nyebut lol gitu guys ya. Aduh kacau guys ya, emang udah dah kacau nih Wan Kuzain. Raja Gopal naik pitam nih karena salah satu pemain diaspora Malaysia menolak bela timnasnya. Jadi gini, Wan Kuzain adalah pemain diaspora di Malaysia. Dia mengatakan, lol, kamu pikir ini benar? Bayangkan terbang 20 plus jam jauh-jauh ke Malaysia di luar musim untuk bermain di turnamen yang tidak diketahui siapapun di Asia Tenggara, hanya untuk kebugaran katanya. Jadi Wan Kuzain ini adalah salah satu pemain yang main di MLS kayak gitu. Nah, dan kalimat yang ngomong turnamen yang tidak diketahui siapapun di luar Asia Tenggara adalah AFF. Jadi gitu. Jadi si Gopal ini marah. Nah, Raja Gopal ini marah nih dengan pernyataan pemain diasporanya itu sampai mengancam jangan datang saat Malaysia sudah langganan Piala Dunia. Si Wan Kuzain ini sampai saat ini sih belum terdengar kabarnya dan Malaysia belum merilis pemain untuk AFF mereka. Di sisi lain Malaysia ada di grup A sedangkan kita Indonesia ada di grup B. Kadang ada pertanyaan, juara AFF penting atau tidak? Jadi menurut kalian gimana? Sebenarnya jika saja kita juara, bisa aja nih ranking FIFA kita naik ke peringkat 119 dengan catatan kita menang lawan Myanmar, lawan Kamboja, lawan Vietnam, lawan Filipina, dan hitung-hitungannya mungkin di semifinal lawan Malaysia dan di final juara nih lawan Thailand. Jadi kita bisa naik ke peringkat 119. Kok bisa, sejak kapan AFF masuk kalender FIFA? Kan nggak masuk FIFA kan? Kalian pasti bertanya-tanya. Jadi memang kali ini Piala AFF memang dihitung dari poin FIFA-nya. Jadi kayak laga match day gitu ya, atau friendly match. Jadi mungkin ada yang bisa menjelaskan, boleh di komen. Wan Kuzain sepertinya mendiamkan diri di USA, tiada perkabaran, dan sepertinya beliau seperti tidak berminat untuk bermain dengan Malaysia. Sebenarnya aku dah muak dah cerita pasal Wan Kuzain ni, sebab Wan Kuzain ni di antara golongan yang aku boleh katakan dua jenis manusia yang aku tak suka. Yang pertama, masa kau dah berjaya dia muncul.
Yang kedua, masa kau susah baru dia muncul. Yelah, tim-tim kau main masa perkelahian dunia Piala Asia, kau tak datang, kau just bagi alasan diam teruskan. Dia ni aku tak suka dia, sejujurnya lah. Malaysia main dia tak nak main kan. Tu bagi alasan pasport lah, apalah, whatever lah. Tapi yelah, aku lagi suka Junior Estal ni lah. Junior Estal lebih hebat daripada dia lah. Junior Estal ni masa Malaysia susah dia datang. Junior Estal, orang cakap Junior Estal ni berat lah apalah. Kau tahu tak, Junior Estal tu masa Malaysia kalah 10-0 pun dia main tau kan. Tapi dia boleh, semua adalah dia bercakap Melayu kan. Dia tahu macam mana the real Malaysian. Masa dia orang buang dia kan, coach panggil dia datang kan. Itulah Junior Estal kan. Ramai orang cakap dia berat lah apa-apalah, tapi dalam game dia bagi yang terbaik. Dia antara defend yang kuasa terbaik lah. Bola atas tu milik dia. Kalau kau tengok semua direction atau bola atas memang dia terbaik, header semua whatever. And Junior Estal pun lagi baik daripada kau lah Wan Kuzain. Malulah sikit. And nanti Malaysia dah berjaya nanti baru kau nak sampai, oh I want to fly from Malaysia dengan blog kat USA blah blah blah. And I don't know about this guy, but Malaysia call up kau bagi alasan. And I really don't care about this guy. It's shame on you. Kalau kita nak pasukan kebangsaan kita pergi lebih jauh, maka kita kena ketepikan emosi dan dendam, sebab ini adalah penghalang kepada kemajuan. Saya tahu ramai yang marah dengan Wan Kuzain ni sebab kenyataan-kenyataan yang dia buat dulu kelihatan agak angkuh. Siap ayah dia pun kena sekali kan. Tapi kita kena faham bahawa kita sekarang ni berada di landasan yang baik dan kita nak pergi lebih jauh untuk kerayakan Piala Dunia nanti. Jadi mana-mana pemain yang berkualiti macam Wan Kuzain ni wajarlah diberi peluang. Tapi itu semua terletak pada penilaian jurulatih lah. Dia lebih tahu sama ada pemain ini berkualiti ataupun tidak. Dan setahu saya, Wan Kuzain ni bukan pemain naturalisasi kan. Dia pemain warisan. Nama dia pun memang nama Malaysia. Muka dia pun memang muka Malaysia habis kan. Lagilah bagus sebab kita sendiri pun dah dibarisi ramai pemain warisan yang bukan kacukan Melayu. Apatah lagi pemain naturalisasi yang Mak Saleh ni. Jadi jangan risaulah. Kalau Wan Kuzain diberi peluang main untuk pasukan Malaysia tapi dia tak tunjukkan prestasi yang baik, maka dia tak akan dipanggil dah. Sama lah macam situasi di Paula dan seorang lagi pemain Kosovo tu, saya tak ingat nama dia. Jadi tak perlu risau apa pun. Yang penting kalau Wan Kuzain terpilih, maka kita terimalah kedatangan dia dengan tangan terbuka, bagi sokongan pada dia. Dan saya yakin Wan Kuzain pasti nak buktikan yang dia ikhlas main untuk negara dan nak mengharumkan nama negara kita. Repost video ini kalau anda bersetuju dan tuliskan pandangan anda di ruangan komen. Alright gang, ada berita sensasi, berita panas. Nama Wan Kuzain kembali semula diperkatakan. Apa cerita ni gang? Lepas Malaysia seri dengan Korea Selatan 3-3 tempoh hari, Wan Kuzain ni adalah repost result Malaysia dengan Korea Selatan ni. Lepas tu adalah seorang penyokong Harimau Malaya lah aku rasa dia cakap dekat situ, kau ni dah tak ada tempat lagi dah dalam skuad Harimau Malaya. Buat sampai bila-bila. Lepas tu abang dia pun backup lah, Wan Ahmad Faisal. Dia cakap yang FAM ada berhubung dengan Wan Kuzain untuk menyarung jersey Harimau Malaya. So lepas daripada cerita ni tercetusnya lah tajuk yang Wan Kuzain hampir sarung jersey Harimau Malaya. Okey, kalau nak cerita pasal Wan Kuzain ni, aku rasa dia punya cerita ni dah berepisod-episod. Dah boleh buat drama dah geng. Sejak daripada tahun 2017 lagi, sekarang dah tahun 2024. Umur dia pun dah masuk 26 tahun. Masih lagi kita dengar yang Wan Kuzain nak sarung jersey skuad Harimau Malaya. Sampai ke sudah lah tak sarung-sarung. Yang paling dekat kalau tak silap aku tahun 2019 lah, nyari CP je lagi nak main dengan skuad Malaysia bawah 23 tahun dalam kejohanan Sukan C. Tapi itulah hajat tak sampai, ada masalah dokumentasi pula, macam-macam hal. Aku masa tu pun excited juga nak tengok dia punya aksi macam mana, alright ke tak alright. Sebab dia masa tu tengah meningkat naik, bermain dengan klub Sporting Kansas City yang bermain di Liga Utama Amerika Syarikat, bermain di Liga Major League Soccer gang. So yang menjadi ketidakpuasan hati netizen penyokong-penyokong Malaysia sekarang ni, dia muncul time Malaysia dah bermain dekat Piala Asia yang dah beat pasukan Korea Selatan. Sebab di mana kita memerlukan dia pada awalnya,
Tapi dia muncul selepas Malaysia bermain di Piala Asia. So ada tak puas hati sikit lah dekat situ. Aku faham apa perasaan orang kata penyokong-penyokong Malaysia, netizen Malaysia sekarang ni terhadap Wan Kuzain. So sekarang ni yang negatif kita tolak tepi dulu, tanggapan-tanggapan yang tak berapa nak baik tu. Kita ambil yang positif. Andai kata betul lah Wan Kuzain ni ada dalam perancangan Kim Panggon, aku harap dia dapat ambil hati penyokong-penyokong Malaysia. Oke teman-teman, ya demikian videonya. Bagaimana nasib Malaysia yang selalu gagal untuk bisa menaturalisasi pemain-pemain keturunannya. Dan kali ini seorang pemain keturunan yang ada di Amerika. Nasib Malaysia mendapat penolakan yang pedas karena yang bersangkutan membuat satu statement yang memang benar-benar membuat fan Malaysia sangat marah. Apa yang diharapkan dari perjalanan 24 jam dari Amerika ke Malaysia? Itu satu statement yang lumayan pedas. Berarti dia beranggapan kalau bermain di Malaysia apa yang diharapin. Tapi memang bener ya, untuk Malaysia sendiri, untuk di kawasan Asia Tenggara ini memang sekarang ini memang hanya di Piala AFF saja. Tentunya hal ini tujuan Malaysia untuk bisa menaturalisasi pemain-pemain keturunan sebanyak-banyaknya, tidak lain hanya untuk meniru Indonesia. Karena kita tahu bagaimana proses mudahnya Indonesia bisa menaturalisasi pemain-pemain keturunan asli darah Indonesia, terutama yang ada di Belanda. Oke guys, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.